Mi ne trinkas vinon. Ja, mi tre dankas vin. Kaj mia kafo. Ah. So, dankon. Jes. Ah, mia plezuro. Dankon. Tio sufiĉas. La vojo, kiun mi sekvas, estas nur mia. La suno brilas. Vojo plena da ŝtonoj. Dankon. Okej, bone. Mi dankas vin por via alveno. Mi esperas, ke vi ĝuos nian kunvenon. Jes, certe, je via sano, Ken. Dankon. Dankon, Ken. Estas bonege vidi vin refoje. Dankon. Erika, kien vi iros por via ferio? Mi iros al Hobarto. Ah, ĉu vere? Tia estas ege bela loko. Mi tre ŝatus iri tien. Ĉu, Karlo, ĉu vi aŭskultis hodiaŭ la radioprogramo en Esperanto en la stacio 3ZZZ? Jes, mastro, mi legis kelkajn aĵojn. Mi tre ŝatis tiun artikolon pri personaj nomoj. Ĉu, Ken, vi ankaŭ aŭdis la kantojn, la aŭstraliajn kantojn? Ah, jes, estas bone aŭdi aŭstraliajn kantojn en Esperanto. Jes, kaj la kantisto estis Max Waring de Adelajdo kun malgranda ĥoro. Kian muzikon vi ŝatas, Ken? Mi ŝatas teknomuzikon. Marcel, ĉu vi preferas opero? Kompreneble mi preferas operojn kaj alian klasikan muzikon mi ege ŝatas. Kia surprizo! Ne estas surprizo, mi ĉiam ŝatis tiun muzikon. Kaj vi ne ŝatas teknomuzikon? Ne, mi malŝatas ĝin. Ĉu tio estas via hundo? Jes, Erika, ĉu vi povas kontroli, kio okazas? Jes. Hello? Hi. Can I help you? ما نفهمش. واش؟ I can't understand you. Do you speak English? ما نعرفش. Come in, come. I think I have some friends who might be able to help. Come in. This way. Come in, come. سلام علیکم. I found this lady outside. She's lost, I think. She doesn't speak English and I don't understand her. Maybe one of us can help her. Prego, parlate italiano? ما نفهمش. Sprechen Sie Deutsch oder sprechen Sie Österreichisch? Ja. Spreekt u misschien Hollands? Parlez-vous français? Français. Français? Talar De svensk eller dansk? ¿Puede ayudarme, por favor? Eĉ se ni konas multajn lingvojn, ni tamen ne povas kompreni unu la aliajn. Jes! Mi komprenas vin nun. Ĉu? Mi parolas Esperanton. Ah, vi estas esperantisto. Ĝoja okazo. Mi povas kompreni vin nun. Jes. Kiel ni povas helpi vin? Mi serĉas loĝejon. Ĉu en la kvartalo estas loĝejo por dorsosakuloj? Restu ĉi tie kaj manĝu kun ni. Bonvenu. Koran dankon. Kaj sidu. Ni ĉiam bonvenigas Esperantajn amikojn. Ho, dankon. Do, de kie vi venis? Mi devis forlasi mian landon, vere.